nái táile to beci duk ar beci ocánti tohón. E hottá háile hottá hái no farir. Beci mosibot more así añára. Ham horos to zai no fare, ettór fuain nái añárattí. Manúic ham horos gorí no farer, lori sori no farer, enti enti zai, enti añçi no farer. Endilla zulumi gorí fán, bezati añáráre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam ar hás dile dua. Hás gorí aijja 21 tarík, 7 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor bútoror Ruáingga musúlmanor hóbor loiyóre. Añárár Arkanor mazé Ruáingga musúlman ókkol hondilla duk ókkol fadde, hondilla hon zagat, hon zagat, hondilla hoctó ókkol dedde. Ar Mog loi militeri loi tará larái gorí buli hoiyóre, larár bahana lagaiyóre, añárár musúlman ókkolóre zendilla tonkisot gorí félaiye, e hóbor yián duniyai agagura zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onoráttu zeddúr pawar asé, tuáñra zeddúr mazé zanai faro, héddúr mazé zanaiba buli añár torfóttu onorár hañsé yián ekkán acá. Aikkafor mazé, Aikkafottú giyói de háilla ekkán bidiyó lamaiyé, uggúa báiye, añáre uggúa báiye parsonal di aiccé. Yián ekkán gorí fura koumoré dahó, hén hoiyóre. Ar yián dahánor diyán moksús. Ek dhoilla moksús óilde, añára ze zettán fari héttaran, añárár maa bóinain, añárár femili inor mazé añára modot goríyum. Añáttu hotá hoité hoité beci dilot mazé ocánti aiyér, e bidiyó gán saiyóre añáttu beci ocánti laiggé. Añárár femili ókkol, añárár maa bóinain ókkol hondilla duk fadde Arkanor mazé yiánolla buli. Tóile ar kada óilde añáráre Arkanor bútore e Mog militariye dine dhai miliyóre añáráre hondilla tonkis gorí félaiye, hondilla kuththai félaiye. Añáráttun en thaimor mazé hoñsu hák gañçi, kela gas gañçi há forer Arkanor mazé en baracár thaimor mazé añáráre hondilla zulúm gorér onorá só. Eén hoi duniyaré zano, aññí mor báiyain, bidiyó gán ekkán gorí onorár agottú dahái félai. Forottí zaiyóre aññí hotá hoiyúm, yián ekkán de añár hókor dóilla lager, añár ekkán daitto mone gorí aññí onoráre bidiyó gán daháidde. Añáttu beci ocánti laiggé. Toi onoráttu zodi ke e Aikkafor mazé añárár femili inor mazé ze honókiyottún 500 thiañ, 1000 thiañ modot gorá forer héen goillé, héçe ze báiye bidiyó diyé, bidiyór ottú lombor lekí diyé. Aññí lekí diyí dé noó, yián bái híbe ze báiye añáre bidiyó gán di aiccé, bidiyó híyanor ottú lombor leikká asé. Eén óile lombor híyanor mazé zugazug goríyóre onoráttu zattú zetó thiañ modot goittó mone hoó, héto thiañ tará bajet goríyóre modot gorí faribá, ar síra gorí modot gorí failleyó modot gorí faribá. Aññí onoráre bidiyó dahái, onorá bidiyó ekkán gorí fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, aijja 20 tarík, 7 mac, 2024. Aijja cónibar din, hás gorí añárar Aikkafor mazé diya hodún manúic eçé kiyólla tíya dé onoráre dase itará hoibó diya. Itarár fuain loi dase beca beci duk hoctó fadde yíanolla buli ere dase itará ze manúic cín dase eçé tíya itará dase duk hoctó fadde yían dase añára arot goijjé. Aññí onorár hañsé ekkán bidiyó dase foóñsai diri diya. Toi hoilla duk fadde yían, háite loite hoilla tokolif fadde yían, incállah dase itará hoibó diya. Furara daçé kiyólla tíya dé yían ekkán añárar baade se murubbi ókkol hoó dé. Assalamu alaikum. Añára beci dukkót, beci dukkór halotot more, beci gura gura fuain loiyóre beci duk ar, hána loiyóre duk ar, lori sori no farir honikka. Te baade gór duar dugún biza fura tuan more logiyói. E tuan ar uggúa di bate endilla biza fura táki dire, beci háite loite beci duk ar, beci ocánti tohón. E hottá háile hottá hái no farir, beci mosibot more así añára. Ham horos to zai no fare, ettór fuain nái añárattí. Manúic ham horos gorí no farer, lori sori no farer, enti enti zai, enti añçi no farer. Endilla zulumi gorí fán, bezati añáráre. Te waicce tiricce táki dire, yá tuáñlla hot hoiddé dañr waicce tiricce háiya. Incállah dua goijjó né baki, incállah. Tuáñra kiyólla tíya dé añárar baade báiyaindóre, bóinaindóre hoó dé asé. Añára bicí dukkót hálotor mazé, añárar berain fuain hamot zai nofarér, añára elóm forai nofarir, hái loi nofarir, Eccé lagedde zagat azzér há forer, azinna háile biinna hái no farir. Toi hák di háir, nun di háir, uwaiccá tákir, fuaindóre hábai no farir, hañsai no farir, elóm forai no farir. Añára bicí dukkór halotor mazé gór, tuáñr mazé gór bari gán ó báñgi giyé goi. Añára hoto dhoilla tali di héngorí tákidde añára ehón bicí mojbut halor mazé añára. Yíanolla bóli tuáñra báiyain, baf báiyain ókkol, baf óileyo tuáñra, báiyain óileyo tuáñra, tuáñrare añára hotágan zanai zair. Bicí dukkór halotor mazé añára. Toi itarare dase soile fare, thiañe fare, faníye fare, ziyáne fare, yíane dase onora dase modot dase goríba dir incállah diya. Toi beca beci dukkór, eilla gura dase gura gura fuain loi dase uwaiccá, tireiccá, eilla halot dase hodúkkun dase añára maa boin murubbi ókkol dase thiyai onora só. Toi hás gorí incállah dase onora dase dua goríba incállah. Buijjó né? Hás gorí onora beggún dua goríba diri. Nani ekka dua goijjó ni? Toi eçé bas beci manúic dase uwaiccá tireiccá de eçé thiyai de eçé bútore dase beci manúic dase uwaiccá tireiccá dase sular mazé hosuwa gaçi hádde de onora dase fúnor, hosuwa gaçi hádde de dase manúic asé de. Toi hás gorí. Hoi, ekkan dua goríba de incállah. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, onora video gán sai faijjó. Onorattu hoddúr fet fuijjé, hoddúr ocánti laiggé, añár Rohingya zatilla hoi no fari. Añáttu mogor zetobar sai hétobar hoillar mazé meçá di uçé. Añár family ókkol, añár maa, añár bóinain ó endilla gorí cúd durottí aiyéri duniyar hañsé ki hoór iín héen hoi. Iín uggúa añár maa, añár bóin. Tóile onorár hañsé añár torfóttu bicí gorí aros gorá zar, decór baár kule añára zedún cántir decór mazé añárar maa bóinain, baf báiyain, añára cántir mazé así, añára taráre modot goríbolla kucíc goijjóm. Ar zetará añárar Rohingyar bútottu elómdar ókkol asó, onorá duniyaré hotá iín zano. Añára Rohingya ókkol hondilla tonkisot fori giyói, añára Rohingya ókkolore hondilla gorí tonkisor mazé félai diyé dé. Añár Rohingya zati tonkisot no accíl, ete tará hoór no ni, añára ham horos gorí hái faittám bóli, añára dukkót no foritám. Añárar fuain hamot zai no farer, añárar beça ókkol hamot zai no farer, étalla aijja añárattú edún duk faa foredde. Añárattú kela gas gañçi, hosu gas gañçi, eccár zagar mazé azzér faa de héndilla gorí há forer, héen hoór. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onoráre video yián dehónor maáni óilde diyan mossús, ek kada onorá ze zettú faro héttu, zedún faro héttu modot goró. Ar ek kada óilde onorá ze zeddúrot faro héddúrot mazé duniyar baár kule international levelor mazé onorá zano. E diyan mossús loi onoráre e video yián dahá giyé, yián óilde aikká hoór. Hás gorí añár maa bóinain, baf báiyain Arkanor bútore zedún asé, íin beggúnolla onorár hañsé duar aros, tará bicí tonkisor mazé. Baade ehón aiyí Mongdur mazé. Uttor Arkan Mongdur mazé zennín e prátana ókkol, e hoijja ókkol soler, larái ókkol soler, Mog loi military larái gorar bahana lageri Ruáingar uore zulum ókkol solar. Iín de asé onorá dehór, noiya gorí hóbor uçí ai no farer. Bangladecór net bon gorí diya loiyóre, Bangladecóttu internetor net bon gorí diyé. Ar Bormar net de kúb deri ór bon gorí diyé de, Mondu Busidongor mazé net ek fúça nai, internetor lain. Tóile en thaimor mazé kessú añárar femili ókkol, maa boin, baf boin, jan basabálla hoiyóre ítarar de beci ogoniyo zulum gorér. Iya zettór mazé telifónor net Bangladecóttu bon gorí diyé de fúinne, iya noiya gorí fúna edde mor báiyain, mor bazi ókkol, beci zulum gorér Mondur mazé Moge. Tarár suroiya nai. Tóile intu tará kessú báiyain, kessú femili añárar dukkóre bordac gorí no fari, giyói de hailla 20 taríkor din raitor 12 bazi baade kessú añárar femili ókkole héndilla Bangladecór hékule Mog bagir andare thiañ diyóre, Mog bagir andare Bangladecór mazé fara de héçe, fara giyói BTR átor mazé dóra háiye. Endilla tinnúa femili tará Bangladecór hókumote gereftar goijjé. Héçe kessú kessú femilir manúic thiañ di alga ói zaibou de héndilla asé, ar kessú uggúa femilire tará wabes dibolla hoór hoçé Bormat. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, hotá iín loiyóre lamba no goijjúm. Iín onoráre kiyólla hoó foredde hoilé dil beci ocánti gorí hoó foredde. Aijja añár hodún mozlum Ruáingga zati Arkanor bútore Mogor zulumottún, tarár fiçattún, ocánti duk hoctottú bordac gorí nofarí dáiyorí Bangladecór hékule zargói de héçe betiyare dóri uggúa femili bóle yala ulda hín abar dibolla Arkanor mazé tará sar. Yián Arkanot dibolla soónor maáni óilde ki hén hoilé, taráttu zedún thiañ mager hékule súribolla, hédun de thiañ di nofaribó. Taráttu zaá accíl taá diyorí hékule faradde, Bangladecór hékule faradde, mor báiyain, mor murubbi ókkol. Tóile tará thiañ di nofarónor zoriya taráre amoto ulda dibolla sórot ókkol gorér, hás gorí onoráre duar aros gorá za, tarálla yó becá bicí dua goríba. Tóile endilla kissú hóbor faa zadde, man urumbo hóbor, zennín niki manúic Bormáttu Bangladecór hékule faraiyé héndilla, tará deikké de manúicottú héndilla, telifónor babote telifón loiyóre hóbor loi faijjé de, ar directly birbi goríyóre héndilla hóbor aijjó Bangladecór kemottún ar Arkanor Mongduttún luwa nozar, intanetor lainor durbolor zoriya. Tóile incáalla aiyédde háliya óite óite sáf sá gorí hóbor faiyum de héndilla zu asé. Aziya binna 10ottún 11 baze Bormar thaim, Bangladecór thaim. Tiritok zenún sim asé Bangladecór, inor mazé network ekka ekka far, intanetor network. Tóile tará de asé héndilla lain kúli dibo de héndilla surot asé. Kiyólla en hoilé yala honor mazé Tiritok sim ze tará use goré, étara de asé WhatsApp group or mazé record ókkol di farer. Aijjó bidibi gorí, bidibi lama di fare de, hé dur cúbida no óiyo. Tará baçi baçi gorí gorí record ókkol eri dile WhatsApp group or mazé di fare de, hé dur óiye. Tiritok simottún. Acá gorir mumkin dui dinor bútore Bangladecór mamala yiáno hól ói aibó. Toi yar ageyó giyó de haillar video mazé yó bicí gorí aros goijjílam. Añára Ruáingga báiyain, tará Bangladecór mazé haçahaçi doggói, maramari doggói, e babote honíkkaye añár murubbi ókkolor dó aññí uggúa gura manúic óiyeri bicí gorí aros gorír. Onorá gurúfor mazé rekód ódde nodoraiyó, hítara larái gorír, gom goijjé, Bangladec dóngco ói zaibo, báñgi zaibo, en goríbo, en goríbo. Iín bekkún onorár mukóttun noniyalaiyó. Onorá añárár Ruáinggar hotáre, Ruáinggar bácare buzé de Bangladecór mazé añára Ruáinggattú bicí asé. Añára Ruáingga ehón Bangladecór mazé 12-14 lak. Tará Cottogram lekar mazé zedún Ruáingga ókkol asé, beggúne añárár hotá endilla hotá hoó de onorá zano. Onorá ettorfiya gorí sibi dóri gorí tará larái gorír, gom óiye uikká uikká ledher fedher hotá hoódde, iín tará buzér, tarár lakkán dilor mazé ocánti foida ór. Kiyá ek decór mazé táke gom manúic, táke hóraf manúic, tará larái gorér bóli aijja gom óiye tará mori zargói endilla, tará Bangladec dóngco ói zaibói ya. Iín mehérbani gorí onorár mukóttun noniyalaiba. Aijja yó bicí gorí onorá aros gorá zar, honó edikká gorí hotá nohoibá, tará gom gorér nohoibá, hóraf gorér nohoibá. Añára uggúa mozlum koum, añára Bangladecór mazé gorba hísafe giyí, gorba hísafe tákidde. Tóile añáráttu hotá hín hoibár honó laek nái, honó laek nái. Añára hé babote nomatiyum. Óile añáráttu hoó foredde ki hén hoilé, Arkanor mazé añárár maa boináin hon dukkót asé, ehón añáráte directly hóbor loi nofarir, no nofarir Bangladecóttu hóbor loi, no nofarir Bormáttu hóbor loi. Toi añára endilla thaimor mazé añárár maa boináin baf báiyain ziín Arkanor bútore asé, iínolla añára dua goríyum de, Allah taráre héfazot gorók. Taráre Allaye héfazot goríbo, añára bicí dua gorí, mogor tarár usíla hísafe kissú añárár báiyain óde óde Arkanor bútore asé. Añára becá bicí acá gorí, endilla thaimor mazé, endilla hás zomana, hás thaimor mazé, mani tará hóbor loi nofaredde hé thaimor mazé, añárár femili ókkolóre, añárár maa boin ókkolóre tará sóoi goríbo bóli, tará Allar modot loi tará héfazot goríbo bóli, hon tará onorá buzí faror. Zeéne niki añárár musúlmanor, añárár Ruáingar mujahéd ókkol Arkanor bútore asé. Óite fare añára dui ek dinor bútore héndilla hóbor aní faijjúm. Añárár mujahéd ókkole ki añárár maa boináindóre endilla thaimor mazé modot goijjé? náki hoódde Mog Bormar zulúm mazé accíl. Yián añára dui ek dinor bútore hóbor, incáalla, acá gorí de aní fariyúm. Kiyá Bangladecór mamela yián hól ói aiyér hísabe tará toratori toratori lain, intanetor lain kúli dibo de yián dahá zar. Tóile mor bái ain, hotá yó bicí hoói félair. Añára onora decór baár kúle zetará así, étara hás gorí añárar bídiyo iín de asé, ehón Arkanor bútore fúni no farer, no Bangladecór kemor mazé fúni no farer. Añára decór baár kúle zennín cántir mazé así, tará be fúni farer de. Eén óile onoráre aijja dui kisím tin kisím gorí kissú hotá hoó giyé de hín, onorá amól goríba bóli añár torfóttu bicí acá gorá zar. Ek lombóror mazé añárar Aikkafor mazé zennín mamela ói aiccé, añárar Ruáingaré tonkisot gorí félaiyé, tarár larái gorár bána loiyóre ar tuán boiyar loiyóre tarár gór bari báñgi félaiyé, taráre ze zentú faro héntu modot goríba, taráre ze zentú faro héntu tarár hotágan duniyaré tulí dóriba. Ar Bangladecór mazé añára Ruáinga zai no faré de thaimor mazé añárar maa bóinaindóre bicí gorí añára aros gorír, onorá Bangladecór hékule no zaiyó, onoráre bólke mari félaibó. Noiya gorí onorá Bangladecór hékule zoódde óile, mehérbani gorí onoráre azzur gorí hoóir, Bangladecór hékule faraibolla kucíc no goríba. Ar hás gorí añára dece bidece zedún añár Ruáinga zati añár hotá fúnodde asó, onorá añára Arkanor bútore zenín añárar mujahéd ókkol asé, inolla dua goríba, Allah tarár maiddome añárar dec azad gorí douk kenkoi. Hás gorí añár bídiyo gán eddúr mazé céc goillám, añár bídiyo fúra foijjonto fúno diyólla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.